narong hai lam sophiu ani kotal blog mai bor ya kedeng asuk bosoni pore tini hai mai bor nyai gena khetoro khlaya bunyo bagarei tongo ge tini gangke takale bu bunyon bagaru apa pore nyai gena ta an video no pulan chi paitho jora nai tongo himte video khaimani hitam soba mobile ba lori kha boisa se nai aram nangla kha no la sajala ali phuri tonja khar su su kalang jawa bongna mai simani sasa suta mai bor horo phaidi rang na de ma se mai bor horo phaidi ke ba na nogo sa se samung tang na rok tong Datara mai bor mamba video ro khalagna sinai an bai ali phui jongo bong no sai chang kalang ra phone du khunang lak tong biang ta thang nai go biang tai thang la pan phor ba tong photo go ta bor bai pa te tu sing tong bai tha tui lom bai man mai ro hambalia bahake mai bor ba ano phurung bala ge watai phakela boi watai phai ang ka se ulta kai ke watai phai pho ta mai bor nan rung ba yo hala ama bu sai ni pen na ka ni phai ta masa sa sini baya muti bor banyak na kheto asuk le mai bor mani 20 বছর পরেও হাই mai bor phi mani phai inkhanaই baidi ei du ayanggo boroi tongo bosabotoi sikla sokki si bor phi sibo srai phro je klei phro bor mani ma tanggal zamani tak tangla ha nô sunuk li ang menak ma ki sunuk tor si dari bobor mane mai pa hindo bor ma ble bor ma ya ayang bobor sak si seng telang kero di le bor sunuk ya bor sunuk liang tabo hite asugoi leng lai tong khata kotha thaini bor bai thang ke ba ullala ada hai ke khai tam pora rasa siri ko mana cinta nang ne
माइ बरबाय फायलाय मासि लें जाखा माइ बरबाय माने फुनं मालिया वातै फायै वातै ताई आलका बर रखे नगो जान जान तरक बायखा ता खासां कामान लें sok लें जामान